D'abord, moi, je sais pas parler. Alors, je risque pas. Hein. Je me risque pas à décrire les couleurs de la petite chanson qui me bouscule à l'intérieur. Je me risque pas à dire de bruit de la lumière qui m'éclabousse ce fond d'âme quand je te regarde. Quand tu me regardes. Quand je sais pas quoi dire parce que je sais pas parler. D'abord, moi, je sais pas parler. Je sais crier, gémir, hurler, vomir. Je sais vociférer, digresser, dialectiser, théoriser, argumenter, éructer, poétiser. Je sais verbaliser tous les faux fuyants, tous les faux semblants, mais parler, non, ça, je sais pas. Ça fait trop peur. Laisser entendre cette voix en dedans, cette petite voix d'enfant de 5 ans, avec son petit cœur qui bat tout le temps, qui bat trop fort, trop violemment. Laisser cette petite voix-là causer, je sais pas faire, je sais pas parler. C'est con parce qu'au fond, c'est bien la seule chose qui mériterait de se faire entendre. Cette petite voix-là, cette petite voix toute faible, toute fébrile, pas sûre d'elle. Cette petite voix peureuse, cette petite voix heureuse, enfin heureuse ou malheureuse, c'est tout comme. Cette petite voix, elle reste bloquée en dedans, trop souvent. Elle se recroqueville à l'intérieur. Elle essaie de se cacher, de se terrer, de se dissimuler derrière tous ces mots vains que je disperse aux alentours, comme une averse de discours, comme une avalanche de discussions, de digressions. Tout ça pour cacher cette petite voix, la seule qui mériterait d'être entendue, cette petite voix peureuse, heureuse et malheureuse.